Drama Gong Lor Bandana. Inggih, Ida dané pamiarsa sami sané wangiang titiang. Sadéréng titiang matur, lugrayang titiang nguncarang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Manggalaning atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah sesolahan Drama Gong Lor Bandana, Sanggar Seni Mudra Petak. Abdin titiang rauh ring ajeng Ida dané kadi mangkin, nénten wénten tios wantah ngaturang panglila cipta. Amrih sukaning idep, malarapan antuk sesolahan Drama Gong. Ring galahé sané becik kadi mangkin puniki, titiang ngaturang murda cerita, inggih punika Cihnaning Wetu, Cihnaning Wetu, Cihnaning Wetu. Cihnaning Wetu inggih punika silih tunggil ceciren ring Ida Putraning Korepan, sané marupa cihna kaanggé ngwikanin Ida wantah putran Sang Nata Ratu. Ring galah kadi mangkin puniki, titiang kasarengin sekaa gong Dharma Gita Budaya Désa Punggur miwah makudang-kudang pragina. Pinaka Raja Putri, I Gusti Ayu Agung Arya Utamiani. Beli Ngurah, dot pesan tiang nyimpanang sekar kotonan di luhur tiang, Beli Ngurah. Ngalihang sekar kotonan, Beli Ngurah. Pinaka Raja Putra, I Madé Gedé Wira Sucipta. Nawegang titiang Ratu Agung, titiang nénten purun. Wénten raris anaké manggihin, satmaka langgana titiang Palungguh Cokor I Déwa. Pinaka Patih Agung, Awi Marwita. Hé, awiya cai. Uliha cai cara cicing beru nabih ngembang. Hé, awak dadi penampat. Unduk kéné kapadi nabih nulis alis cai. Pinaka sutradara miwah pangatur laku lan pembina, I Gusti Lanang Subangya, kasarengin antuk I Gusti Madé Sumadi. Inggih Ida dané pamiarsa sami. Sapunapi mungguing pamargi miwah daging ceritané puniki, ngiring saksiang ring galahé kadi mangkin. Mugi wastu Ida Sang Hyang Paramakawi asung suéca, micayang karahajengan dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Uli Pancor. Pancor to uli ja. Uli ja. Iya. Duh, semua apa sing tawang sih. Héi. Yéh, to tekané uli gunung, di gunung to ada alas. Senawan, dija ada téngténgan, itu ada yéh. Oh, yéh, cara diukur danciné, dija ada bok, ditu pesu yéh. Becik, becik. Oh, nasi mesti bok to. Si. Oh, petén nasi, kita. Oh, yéh. Su. Oh, petén kan ada alis. Alis. Petén alis, ada mata. Su, yéh. Su, alis. Nuhun, deh, nuhun. Di cunguh ci, petén cunguh ci ada kumis. Oh. Petén kumis ci ada bibih. Su, yéh. Su, yéh, su. Nuhun, nuhun, deh, nuhun, nuhun. Petén basang ci ada apa? Su, yéh. Tuh, soé. Yéh, to tekané uli alas, dija ada téngténg, pasti petén ada yéh. Oh, sing tawang sulat. Jadi, nginem iki bisa. Yén kéné lantas luwih alas. Apa? Genting-genting majerjer. Buroné kadi rasa alas mangda cecirén. Bener to. Yén ora cara buron, nah, buron anu cecirén bumi. Jani ada cecek. Oh, cecek né, anu cecirén bumi. Yén ada cecek mamunyi kaja kain, saji otong. Oh, to madan raos. Nah, raos patut. Oh, raos patut. Yén ci ada cecek mamunyi kelod kauh, to raos bobot kan. Ah, halo, sing halo. Nggih, nggih. Banyak patut raosé. Hah? Jo, cecek kelod kauh kisih dah mabuk. Cecek cakeng gitu, cecek cakeng coba dulu. Héi. Iya, jani, to mara cecek. Ada besik. Apa saya? Cicing itu wajah saya. Ci, tadi langsung cicing dulu kan ke kita. Lah, ngelek saya cicang, saya cicing, cicing. Tuh, coba, coba aja. Saya hanya cicing kan kita kali dua. Oh, ya, uang dah. Ya, ci, sebilang petang, saya uang. Sekarang lagi bincing oleh, tadi dari mau kita ada kerja, kerja ada mau usaha obat sih. Kan? Coba kan? Ini. Iya. Héi. Héi. Kita opi, opi, orang. Oh, pemikiran ci bos primitif, dipacuh secara kurang. Barang orang Iya, oleh cewek. Ci bakat ci boros. Eh. Eh, tinggal cang. Cang bisa masih oleh cewek, kalau cang pegawai, modal cang terutama. Iya, coba tak rasa nih. Bagus, B pertama. Bagus. Iya, bagus ya. B kedua. Lagi berwibawa. Oh, lagi nawar. Becik, becik. Baik hatinya. Cik, arah. Iya, nemuné dia macam ini. Mau modal 3B, lih sing ci. Men, ci, engké, sana aja cewek lah. Yén cang anggon masih 3B. Patut nuwun, Ci. Cén, oleh cang cewek-cewek ini nganggon cang 3B mesti kan, cang. Kéngké 3B, Ci. B yang pertama. Hah? Berminat. Cang bohong lah minat, Mas. Tiga, Ci. Hah? Tiga. Tiga. Berminat. Kedua. Hah? B. Berani. Cang bani, Mas, kalau cewek tak main cewek. Eh, berani, Ci, yang ini. Main cewek, main cewek. Jangan, Ci. Jangan mesti jadi. Boleh juga. Oh. Minta nomor WA, Instagram. Wah. Udah. Deh, yang sini. Dari sana, dari media sosial mencerminkan kéngkén. Jani jegég pakaian adat kolot di Instagram, TikTok. Ci, itu gimana ya? Ané nomor lu. B ketiga. Berapa? Wah, itu mau kalah jam saja. Mungkin jagoan. Japin benang jelek. Oh. Ngelah cipis, bagus keboan. Ci bawa, ngelah cipis, wah keboan. Bawa. Ci selam ngelah cipis, dia keboan. Jangan kau buka. Ci selam kan? Bagus keboan. Cipis. Pis yang ada. Ada. Ada mana-mana. Ngelah cipis. Ah, cang musik dulu. Ngalih musik ya. Kéné dari cara. Iya, iya. Jangan main mau dong, ah. Kan ada buron, ada telung. Besi kena oleh Pak Amin, bos ya cabut. Sing korupsi ya, dah. Korupsi itu halal. Selama sih halal. Iya. Dah. Kalau halal begitu, dah. Ini pun. Cek, bes, bes, bes. Mentum dong. Barang-barang kamu perusahaan. Jangan nyakit. Bis. Oh, bagus, Bapak, Bapak. Iya. Bagus. Dok, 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 dok. Bisa sih, Pak. Sisi. Cang sih. Cang sih. Ah, sih. Ah. Dok. Dok. Ah. Sisi. Dua, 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 dua. Dua, dua. Dua, dua. Cang dua. Oh. Dua, cang dua. Telu. Eh, telu. Bawa telu. Cang telu. Oh, telu. Lén malu. Sengaja biasa nih, Pak, jempol, jempol. Oh, masuk, dong. Cek, Ben, kamu ubah, sebenarnya, Ben, sampai. Bisa aja, masuk, dong, dong, dong. Jempol, jempol, jempol. Sekarang, sekarang, yuk, yuk, yuk. C, C. Oh, C. Acak C. Oh, oh, C, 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 C. Nah, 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 oh. Ah, semua C. Oh, C dua. Dua. Cang dua. Dua, dua. Oh. Cu. Oh. C telu. Oh, telu. Dua, telu. Telu, telu. Dua, dua, telu. So, dua, telu. Ah. Bo, bener. Man, rek ini nih. Ayo, ya, aja nih. Segera. Saya dengan dia. Luung beli dini ngedum pipis, dong suba ya tiang pindah ada dia jam. Wénten napi pindah ini mesti murah. Mas pipis. Tetapi ini mesti murah. Wah, sah. Kéné ini. Unduké temenan tiang sing jadelian tuah boros. Boros kéné. Keneh tiangé jani. Lakar ngajak beli ajak dadua luas kemu rala sing anu. Sawiréh tiang lah kelenteg. Rasa-rasa ibu jani bengong. Becik. Nggih, dumun ring Gusti Lingsir. Nah, yén suba kéto, iring ajarin tiang tangkil sareng Aji. Mai, mai jalan. Bokong lah anakné. Bener apa ning ngakuin? Apaan anak apa yang bagus? Kedas. Tuh, awinan mani cai jak dua. Sakit anu nak nunggu, belah cai somah. Belah, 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 anu. Cai cara anak apa? Pangsi panak sumudra. Pangsi balik kuring lah anak. Tan bina sakadi ungan kayu tuh di alas. Saling kosong anak-anak. Pesuapi pun dapat. Ngerti? Pas, ngerti? Mana orang apa? Nah, apa? Napi ini, Bang? Napi ini, Bang? Apa? Karena nama roti, beda aduh. Nenging, kalau sing ngerti, ngerti. Suksmané awak, tapi suksmané. Yén iraga jani malaksana di atas. Terus aja malaksana Allah. Suwiréh karma yang kasih aku di apa-apa. Yo, saya ajak aku. Ini ora tau ngene. Nah, ada aku di kaki rasa tumben cuma hati tening saya. Aji, rahinané mangkin titiang jagi mapamit sareng Aji. Cening kal ijo pamit. Niki rahinané mangkin titiang beli gocak lan beli gasil pacang maboros drika ring alas langit. Jani cening maboros. Nggih, betul, Aji mangkin sampun. Yén sing boleh mengaji. Ibi madan dina dina. Yén dadi suara sakti manis gitu. Punapi nika? Ning, terus aja ini boros, ini boros ati manis. Suwiréh sing ado amah boros. Sing pantes sing manurun bocor. Jadi, selara-selara sing apa soal. Sengkala jeneng tengah alas. Terus aja jadi boros kami. Yén kadi baos Aji wau, Benang titiang dados maboros. Benang maboros. Benang maboros. Wah, maboros. Wah, maboros. Jani tawang malu. Bocah, akhir. Ada ditu, ada kuat, iya, tuyul tu, ada sawit, nak malu. Jari ni, aku tekok, tekok. Pin manis kaget, man, turun. Langsung kan. Tawang, itu, ada. Nggih, Haji. Ya, kadi sapunika wande tiang. Sampun, sampun sami. Aji nak konden wedang. Sampun kadi sapunika, Aji ngraris dumun titiang pacang lanturang dumun sareng timpal-timpal tiang. Anak-anak itu, Aji beli kopi malu. Nggih, terus, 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 Aji. Wéh, yén sekali tiang itu sih, kopinya kuno gitu. Yén mangkin lantas ngrereh kuasa luung, mani, bebuan, bebakai, hilang-hilang gitu. Memangnya kuasa paling itu berantakan. Benang dimakan waktu berantakan. Duh, jeg patuh sajan kena beli kenya. Makejang-kejang itu. Jani seduk basang, sing mani marang ngajeng, kak mani kuasa ngajeng, sing itu. Nggih, sekali punika. Lha kéto, kelenteng tiang mesti kemana jani? Nggih. Nah, ya, sudah kéto. Kewalu nanti aja. Nah, itu penting. Nah, sebegitu kita cuma di rumah aja. Panah. Ini, ini. Apa itu? Bekal. Bukan cuma senjata, bukan sih. Nah, ini senjata perang, menangi kelaparan. Wah, sudah bayar aku, Bos. Sudah. Niki, coba aku niki, bukan mau pakai ini. Nah, jadi jalan-jalan. Kalau sawan-sawan, saya tadi ketawa, ini bayar, bayar. Jalan-jalan. Dong, dong, nih. Kéné luwih alas pastika suba gedé-gedé buruan ini. Tapi saja, saja. Jalan, orang jalan. Jalan, jalan. Pidan purnama, ah. Pesu masiram. Itu masiram. Kayak ini, pokok bilang memang masiram. Apa kabar lo? Bebas umurnya. Cantik, cantik. Kan cantik kan rasanya? Cantik lah, Didi. Sing tawang ini kéngkén mau digelah gelah kéné. Uli gelah MC, uli TV-TV. Ada lomba gelah masalah di Kabupaten Badung. Gelah MC di lomba nyapu, apa di nawan? Nah, oh, baik, kan sama istri. Wih, kawan, wih. Wih. Peserta, Bibi, penjiwaannya luar biasa, Bibi. Gelah kok saja bisa. Bibi. Peserta penjiwaannya luar biasa. Gelah kan dong jadi lomba, Bibi. Benar, melajah gelah itu sambil MC. Oh, konten gelah lomba. Mara gelah melajah penjiwaan.